Bari maa ye a loŋ ɲiŋ moolu maŋ kuu kiliŋ ne loŋ. Niŋ moo wo moo ye mistake taa, i ko i be ɲiŋ president yaa taa la, i be a sembendi la i la siyoo la, Ala se i buruka, Ala se i la siyoo buruka. Ɲaatonkoolu mennu ye a try, i la siyoolu labanta ke la dooyaa feŋolu ti. Ala ye siyoolu daa le puru ka a la semboo yitandi, ka a la mansayaa yitandi. Niŋ siyoo sii ko i be i faŋ ne taa la, i be i faŋ sembendi la presidentolu la, wala i ko i be presidento faasaa la le, i ye a miira ko wo le be i la siyoo yiriwandi la, hani. Ite te sii kele la noo, ite sii damage la noo, ite sii dooyaa la noo. 22 years, Yaya Jammeh ye a kata le, a ye sii jumaa le kele noo, a ye sii jumaa le dooyaa noo? A maŋ possible. Moo maŋ a barakoo soto, moo maŋ a duwaa soto. N ko niŋ a keta jinne siyoo faŋo le naata, siyoo meŋ ye a loŋ ko i bee mu jinnoolu le ti, i te sii doo dooyaa la noo. Ala, n ko, Ala le ye a la siyoolu didaa, Ala le ye a la siyoolu protect. Siyoo dooyaata ɲaŋ wo ɲaŋ, siyoo la moolu maŋ siyaa ɲaŋ wo ɲaŋ, bari moo maŋ feŋ noo i ma. A mankaaɲ le mu, a balanta le mu, a keta siyoo sii ti, moo maŋ feŋ noo i ma. Muŋ ne le ye wo saabu? Wo le mu Ala le ka siyoolu protect. Wo le ye a saabu niŋ moo wo moo ye a miira le ko ite la siyoo le fisayaata sii doo ti, ko i be faŋ ne sutiyandi la presidento la, wo le be a saabu la ite la siyoo be daraja la, ite la siyoo be taa ɲaato la, ite maŋ a loŋ i ka meŋ ke. I si i faŋ buruka, i si i la siyoo buruka, i si i koomoo buruka. Because of Ala la dankoo le be labaŋ na laa la i kaŋ. Fisamanteyaa Ala maŋ lafi a la. Wo le ye a saabu ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko itelu ye a miira le ko itelu be Adama Barrow maakoyi la. N ko Adama Barrow na ɲiŋ tribal agenda wo le be a destroy la. A lafita meŋ na, a naata a soto la. Yaya Jammeh ye a ke le. Tribal agenda. N ko Gamtel, Port Authority, Gambia Ferry Service, Mile 2. A ye muŋ ne le ke nuŋ jee? Jumaa ɲolu le be nuŋ jee? M bee ye a je le. Bari a labanta muntoo la? Yaya Jammeh le bii. A burukata. A koomoo burukata. Yaya Jammeh a ye meŋ bee ke sanji 22, a labanta muntoo le? Zero. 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 A la patiyo faŋo felentiŋ bii, i ye a hijack a buloo kono. Wo ka muŋ ne le yitandi? Wo le mu Ala la dankoo, wo le ka labaŋ na tara la i ye. A ko a be siyo meŋ ke la feŋ ti, a ye ke noo feŋ ti le. A ko a be siyo meŋ sikandi la ka a laa sii doolu kaŋ, a keta noo le. A maŋ ke noo. Moo maŋ a noo, moo maŋ a barakoo soto, moo maŋ a makaamoo soto, moo maŋ a duwaa jaaboo soto. Niŋ moo wo moo ye a miira le ko, wo le ye a saabu, waati wo waati nte ka UDP-nkoolu daani muŋ na, wo le mu, ali ŋa concentrate, ŋa politikoo ke. Gambia moo bee le be UDP, moo bee le taa mu UDP ti. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko tribal agenda, UDP la haaju ti jee, UDP daa ti jee. Adama Barrow meŋ ye a loŋ ko a ko a be tribal agenda ke la, ali ŋa sii ŋa niŋ a la tribal agenda jiibee. A si kupi a kaŋ, sii wo sii ye a maakoyi, i bee si labaŋ na tara la dooyaa kono. Because of Ala le ye siyoolu didaa, Ala le ye siyoolu tanka. Yaya Jammeh ye a ke le sanji 22. A ko a be siyo meŋ sikandi la sii doolu kaŋ, a keta noo le? A maŋ ke noo. Muŋ ne le ye wo saabu? Ala le taa mu siyoolu ti, Ala le ye siyoolu tanka, Ala le ye siyoolu didaa ka a la semboo yitandi. Ka a yitandi ko ate le mu Ala ti. A diyaata a ye ɲaameŋ na a be a ke la wo le ɲaama. Ala dammaa le ye wo semboo soto. Wo le ye a saabu Ala meŋ ye wo siyoolu didaa, Ala le be wo siyoolu tanka la. UDP, ali ntelu ye concentrate ntelu la politikoo la. Gambia na moo bee le invite. Niŋ moo bee le be UDP, moo bee le taa mu UDP ti. Ntelu lafita meŋ na wo le mu Gambia ye taa ɲaato, Gambia ye dookuu, Gambia diŋolu ye ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Adama Barrow la ɲiŋ ɲaamaatiyaa politikoo, a la ɲiŋ sii fatanfansoo, UDP la haaju ti jee bii, UDP la haaju ti jee saama. Niŋ ate ye a ke, ntelu te a ke la, ntelu la haaju ti jee, ntelu daa te sii fatanfansi politikoo to bii, n daa te sii fatanfansi politikoo to saama. Sii fatanfansi politikoo, a ka kafoo le buruka, a ka siyolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye i daa dundi sii fatanfansoo to, Ala si ali bee buruka, ali si labaŋ na ke la dooyaa moolu ti. 22 years Yaya Jammeh ye a kata le, a succeed-ta le. A be succeed la ɲaadii le? Ala daaliŋ feŋolu, ite ko i be doolu jutu la doolu la, i be doolu dooyaa la, i be doolu landi la i santo, wo be si ke noo? Ala dammaa le ka moolu tambindi ɲoo kaŋ santo. Ala dammaa le ye wo noo. Bari hadamadiŋo taa, ɲoŋ hadamadiŋolu taa la, a ye doolu selendi i kaŋ. A semboo a maŋ a soto. End of the day, ate meŋ ko a be a ke la, Ala si a buruka. Mennu ye a maakoyi, Ala si i buruka. Mennu be a sembentuyandi kaŋ, Ala si i bee buruka. Wo le ye a saabu ali ntelu ye concentrate ntelu la politikoo la. Adama Barrow niŋ a la kafoo, aniŋ moo wo moo be a maakoyi kaŋ sii fatanfansoo, ali m bee ye sii ŋa i jiibee. Ali m bee ye sii ŋa i jiibee. Niŋ Ala maŋ i deemaa i ye muru kooma juuna, kuu si ke i la, Ala si i bee buruka, Ala si i koomoolu bee buruka. Yaya Jammeh ye agenda waafi le. 22 years, ali. A ye muŋ ne le soto jee? A ye ɲaatotaa jumaa le soto jee? A succeed-ta muntoo le? A lafita meŋ na a ye a soto ɲaadii le? A maŋ ke noo. Because Ala le maŋ lafi sii fatanfansoo la. Ala maŋ lafi hadamadiŋolu ali ka ɲoo fatanfansi because of ali la interestoo. Adama Barrow ko a ye wo samata kiliŋo le duŋ. Sila koto, a ka taa saatee kotoolu to. Dinaa la advice nag nga bàyyi di use suma mbokki Pël yi, di use seen tur si mbiri tribalism, nga bàyyi ko. Nga bàyyi di jegeñal sa bopp Pël yi di def tribalism. Pël yi xamuñ tribalism. Ñun ñoo Pël yi ñoo juddoondoor. Am nañ si ay xarit, am nañ si jabar, am nañ si jarbaat, am nañ si ay mbokka, am nañ si ay goro. Pël yi xamuñ tribalism. Gis nga yow, géemaalel try nga bàyyi mbiri tribalism. Pël yi xamuñ tribalism. Ñoo xeet yi yëpp a toog, ñoo xeet yi yëpp a nekk xarit, ñoo xeet yi yëpp a nekk ay goro. Am nañ si ay jarbaat, ay nit ñu baax leen, am nañ respect, fanka seen boppa, di dundee seen doole. Gis nga yow, yow Samba, bàyyil di mbubboo Pël yi. Sa mbiri tribalism, génnee si Pël yi ba mu set wecc. Gis nga original Pël, Pël boo xamante ne daf dee ñefe di dundee dooleem, kooku xamul mbiri tribalism. Kooku lan la xam? Moo nekk liggéey, nekkat nit ñi benn, jaamu Yàlla, di defar mu rafet. Pël boo xamante ne original Pël noonu la dee doxee. Man dama xamul ndax Samba yéen ay mass product Pël ngeen. Loolu moo tax ngeen bëgg a yàq deri original Pël yi. Yow yàgg naa laa déglu, mbiri tribalism neex na la trop, yow Samba. Ñaan naa la, sooy def sa mbiri tribalism, génnee si Pël yi ba mu set wecc. Yàgg naa déglu sa audio. Fépp fooy def mbiri tribalism, génnee si Pël yi. Waxal ne yow Samba, yow yaay tribalist. Pël yi nekkuñ tribalist. Gis nga Adama Barrow, game am bu moo play nii, di géemaale dem di bootu si gannaaw Pël yi, Pël yi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Pël yi xamuñ tribalism. Pël yi lan lañ xam? Moo nekk liggéey, dundee seen doole. Pël yi ak xeet yi yëpp a toog. Tribalism, Pël yi xamuñ ko. Pël yi lan lañ xam? Nekkaa nit ñi ñëpp benn. Because of am nañ si ay jabar, am nañ si ay jarbaat, am nañ si ay mbokka, dem nañ ba nekk benn famille léegi. Mbiri tribalism booy isi nii, Pël yi xamuñ ko tey, xamuñ ko ëllëg, te Pël yi duñ ko nangu. Gis nga, xam nga tryoon ngeen ko Tapulaar Pulaar. Gis ngeen ñoo ñëpp génne leen, condemn leen, wan leen ne ñoom bokkuñ si nonsense boobu noonu, si mbiri tribalism bokkuñ si. Pël yi génne leen, condemn leen. Gis nga Samba, yéen ak yéen ñu mel ni comme ñoom Adama Barrow, mbiri tribalism daf leen neex de. Yéen da ngay yaakaar ne doo leen liggéey, doo leen nangoo liggéey dëkk bi, xaalisi dëkk bi di ngeen ko yàqa. Soo leen paree ngeen dem pour Pël yi, benn Pël du leen fi jàppale. Pël yi amuñ time boobu de. Pël yi dañ am fayda. Pël yi lan lañ xam? Moo nekk liggéey, dundee seen doole. Samba, yow soo nekkee tribalism, yow yaa Adama Barrow, Pël yi seen yoon nekku si mbiri tribalism. Yow yàgg naa déglu sa tribal audio. Yow sa wax yépp tribalism la. Lii laa am lu ma laa wax. Ma advice la, bàyyil tànka boo jël doo sotti. Because of ñoo si bugg a dugal, ñoom xamuñ ko. Yow doo original Pël, loolu moo tax nga bugg a mbiri tribalism. Original Pël boo munti gis, mbiri tribalism yoonam nekkut si. Adama Barrow moom kenn xamut ban xeet la. Xaw ma njaago la, xaw ma balanta la, xaw ma soose la, xaw ma joolaa la, xaw ma. Adama Barrow man dama xamut ban xeet la. Konte yow Samba, yow moom yow yaa dee bugg di jël sa mbiri yépp di ko jegeñal Pël yi. Dama laa won ne bàyyil mbiri tribalism yi, because of Pël yi seen yoon nekku si mbiri tribalism. Ok.